La question est la suivante. The question is the following one. By Mr. O'Regan, moved that Bill C-22, an act to reduce poverty and to support the financial security of persons with disabilities by establishing the Canada Disability Benefit and making a consequential amendment to the Income Tax Act, be now read a second time and referred to the Standing Committee on Human Resources, Skills and Social Development and the Status of Persons with Disabilities. La période de 10 minutes. The 10-minute period for members voting electronically has started, and the House will now proceed to the vote for members participating in person. All those in favour of the motion will please rise. Mr. Holland. Mr. Holland. Mr. Macaulay-Cardigan. Mr. Macaulay-Cardigan. Mr. Sajan. Mr. Sajan. Ms. Bennett. Ms. Bennett. Monsieur Duclos. Monsieur Duclos. Ms. Qualtrough. Ms. Qualtrough. Monsieur Rodriguez. Monsieur Rodriguez. Ms. Freeland. Ms. Freeland. Monsieur Champagne. Monsieur Champagne. Ms. Anand. Ms. Anand. Ms. Hutchings. Ms. Hutchings. Ms. Tassi. Ms. Tassi. Madame Petitpas-Taylor. Madame Petitpas-Taylor. Ms. Jacek. Ms. Jacek. Ms. Chagger. Ms. Chagger. Mr. McKay. Mr. McKay. Ms. Scrow. Ms. Scrow. Mr. McGinty. Mr. McGinty. Mr. Scarpaleggia. Mr. Scarpaleggia. Madame Saint-Onge. Madame Saint-Onge. Ms. Cara. Ms. Cara. Monsieur Vandal. Mr. Vandal. Madame Fortier. Madame Fortier. Ms. Murray. Ms. Murray. Ms. Gould. Ms. Gould. Monsieur McKinnon-Gatineau. Mr. McKinnon-Gatineau. Ms. Haidu. Ms. Haidu. Monsieur Miller. Monsieur Miller. Madame Le Boutillier. Madame Le Boutillier. Madame Bibot. Madame Bibot. Mr. Hussan. Mr. Hussan. Monsieur Serré. Monsieur Serré. Mr. Casey. Mr. Casey. Monsieur Arsenault. Monsieur Arsenault. Ms. Vandenbeld. Ms. Vandenbeld. Monsieur Sanson. Monsieur Sanson. Ms. Jones. Ms. Jones. Madame Brière. Madame Brière. Mr. Biddle. Mr. Biddle. Mr. Fillmore. Mr. Fillmore. Mr. Garrettson. Mr. Garrettson. Mrs. Romanado. Mrs. Romanado. Mr. Lamoureux. Mr. Lamoureux. Ms. Sahota. Mr. Hota. Mr. Varani. Mr. Varani. Monsieur Fergus. Mr. Fergus. Mr. Oliphant. Mr. Oliphant. Mr. Ananda Sangri. Mr. Ananda Sangri. Mr. Dogood. Mr. Dogood. Ms. Debruson. Mr. Bruson. Monsieur Lauzon. Monsieur Lauzon. Madame Lalonde. Madame Lalonde. Ms. Dillon. Ms. Dillon. Monsieur El Khoury. Monsieur El Khoury. Mr. Hardy. Mr. Hardy. Mr. Nakfi. Mr. Nakfi. Mr. Fisher. Mr. Fisher. Mr. Kuzmarchuk. Mr. Kuzmarchuk. Ms. O'Connell. Ms. O'Connell. Mr. Kellaway. Mr. Kellaway. Ms. Sachs. Ms. Sachs. Mr. Beach. Mr. Beach. Mr. May Cambridge. Mr. May Cambridge. Mr. Sidhu Brampton East. Mr. Sidhu Brampton East. Ms. Suds. Ms. Suds. Mr. Badaway. Mr. Badaway. Mr. Batiste. Mr. Batiste. Mr. Fragascados. Mr. Fragascados. Mr. Chang. Mr. Chang. Madame Martinez Ferrada. Madame Martinez Ferrada. Monsieur Lightbound. Monsieur Lightbound. Mr. Long. Mr. Long. Mr. Longfield. Mr. Longfield. Mr. Maloney. Mr. Maloney. Mr. McDonald Avalon. Mr. McDonald Avalon. Mr. McLeod. Mr. McLeod. Mr. Morrissey. Mr. Morrissey. Monsieur Robillard. Monsieur Robillard. Madame Shanahan. Madame Shanahan. Ms. Sidhu Brampton South. Ms. Sidhu Brampton South. Mr. Rogers. Mr. Rogers. Mr. Aldag. Mr. Aldag. Mrs. Atwin. Ms. Atwin. Mr. Baker. Mr. Baker. Mr. Dong. Mr. Dong. Mr. Lewis Kitchener-Conestoga. Mr. Lewis Kitchener-Conestoga. Mr. Pulowski. Pulowski. Mr. Turnbull. Mr. Turnbull. Mr. Van Bynen. Mr. Van Bynen. Mr. Weiler. Mr. Weiler. Ms. Bradford. Bradford. Mr. Chahal. Mr. Chahal. Madame Chatel. Madame Chatel. Mr. Koto. Mr. Koto. Madame Diab. Madame Diab. Mr. Hanley. Mr. Hanley. Madame Lapointe. Madame Lapointe. Mr. McDonald Malpeck. Mr. McDonald Malpeck. Ms. Taylor Roy. Ms. Taylor Roy. Ms. Thompson. Ms. Thompson. Mrs. Valdez. Mrs. Valdez. Mr. Poliev. Mr. Poliev. Mr. Bazan. Mr. Bazan. Mr. Kimmich. Mr. Kimmich. Mrs. Thomas. Mrs. Thomas. Monsieur Deltel. Mr. Deltel. Mrs. Stubbs. Mrs. Stubbs. Monsieur Paulus. Mr. Paulus. Mr. Shear. Mr. Shear. Mr. Upal. Mr. Upal. Ms. Lantzman. Ms. Lantzman. Mr. Halan. Mr. Halan. Ms. Lewis Haldeman Norfolk. Ms. Lewis Haldeman Norfolk. Mr. Strahl. Mr. Strahl. Ms. Dancho. Ms. Dancho. Mr. Barlow. Mr. Barlow. Mr. Moore. Mr. Moore.
Mr. Baldinelli, Mr. Baldinelli, Mr. Mazer, Mr. Mazer, Mr. Lewis Essex, Mr. Lewis Essex, Mr. Jennis, Mr. Jennis, Mr. Seaback, Mr. Seaback, Mr. Richards, Mr. Richards, Mr. Small, Mr. Small, Mr. Ellis, Mr. Ellis, Mr. Stewart, Mr. Stewart, Mr. Berthold, Mr. Berthold, Mr. Duncan, Stormont Dundas, South Glengarry, Mr. Duncan, Stormont Dundas, South Glengarry, Mr. Workington, Mr. Workington, Ms. Findlay, Ms. Finlay, Mr. Abu Tayyif, Mr. Abutayev, Mr. Chong, Mr. Chong, Mr. Barrett, Mr. Barrett, Mrs. Kuzi, Mrs. Kuzi, Mr. Schmale, Mr. Schmale, Mr. Vidal, Mr. Vidal, Mr. Davidson, Mr. Davidson, Mr. Kelly, Mr. Kelly, Mr. Viss, Mr. Viss, Ms. Rude, Ms. Rude, Mr. Cooper, Mr. Cooper, Mr. Martel, Mr. Martel, Mr. Godin, Mr. Godin, Mr. Lloyd, pardon me, Mr. Genereux, Mr. Genereux, Ms. Gladue, Ms. Gladue, Mrs. Roberts, Mrs. Roberts, Mrs. Goodridge, Mrs. Goodrich, Mrs. Block, Mrs. Block, Ms. Ferrari, Ms. Ferrari, Mrs. Vecchio, Mrs. Vecchio, Mr. Chambers, Mr. Chambers, Mr. Aitchison, Mr. Aitchison, Mr. Malillo, Mr. Malillo, Mr. Williams, Mr. Williams, Mr. Allison, Mr. Allison, Mr. Reed, Mr. Reed, Mr. McLean, Mr. McLean, Mrs. Gallant, Mrs. Gallant, Mr. Waugh, Mr. Waugh, Mr. Steinley, Mr. Steinley, Mr. Lawrence, Mr. Lawrence, Mrs. Cramp-Nyman, Mrs. Cramp-Nyman, Monsieur Lou, Monsieur Leroux, Monsieur Généreux, Monsieur Genereux, Mr. Tucker, Mr. Tucker, Mrs. Falk, Battleford's Lloydminster, Mrs. Falk Battleford Lloydminster, Mr. Van Popta, Van Popta, Mr. Zimmer, Mr. Zimmer, Madame Vien, Madame Vien, Monsieur Gould, Monsieur Gould, Mr. Caputo, Mr. Caputo, Mr. Arnold, Mr. Arnold, Monsieur Brassard, Monsieur Brassard, Mr. Williamson, Mr. Williamson, Mr. Maguire, Mr. Maguire, Mr. Cram, Mr. Cram, Mr. Mackenzie, Mr. Mackenzie, Mr. Dreesen, Mr. Dreesen, Mr. Currick, Mr. Currick, Mr. Nader, Mr. Nater, Mr. Tolmie, Mr. Tolmie, Mr. Muse, Mr. Muse, Mr. Carey, Mr. Carey, Mr. Hoback, Mr. Hoback, Mr. Shipley, Mr. Shipley, Mr. Redikoff, Mr. Redikoff, Mr. Morant, Mr. Morant, Mr. Kitchen, Mr. Kitchen, Mr. Lake, Mr. Lake, Mr. Macaulay, Edmonton West, Mr. Macaulay, Edmonton West, Mr. Falk, Provencher, Mr. Falk Provencher, Mr. Dowdle, Mr. Dowdle, Mr. Dalton, Mr. Dalton, Mr. Bragdon, Mr. Bragdon, Mr. Epp, Mr. Epp, Mr. Motts, Mr. Motts, Mr. Weber, Mr. Weber, Mrs. Wagentall, Mrs. Wagentall, Mr. Vierson, Mr. Vierson, Mr. Ruff, Mr. Ruff, Mr. Shields, Mr. Shields, Mr. Fast, Mr. Fast, Mr. Morrison, Mr. Morrison, Mr. Patzer, Mr. Patzer, Mr. Soroka, Mr. Soroka, Monsieur Terrien, Monsieur Terrien, Madame Normandin, Madame Normandin, Monsieur Simard, Monsieur Simard, Monsieur Garon, Monsieur Garon, Madame Gill, Madame Gill, Madame de Bellefeuille, Madame de Bellefeuille, Monsieur Fortin, Monsieur Fortin, Monsieur Brunel Duceppe, Monsieur Brunel Duceppe, Monsieur Villemur, Monsieur Villemur, Monsieur Thériault, Monsieur Thériault, Madame Larouche, Madame Larouche, Monsieur Perron, Monsieur Perron, Monsieur Barsalou Duval, Monsieur Barcelou Duval, Monsieur Plamondon, Monsieur Plamondon, Madame Vignola, Madame Vignola, Monsieur Savard Tremblay, Monsieur Savard Tremblay, Madame Posé, Madame Posé, Monsieur Champoux, Monsieur Champoux, Monsieur Beaulieu, Monsieur Beaulieu, Monsieur Lemire, Monsieur Lemire, Madame Saint-Clair Desgagnés, Madame Saint-Clair de Gagné, Madame Chabot, Madame Chabot, Monsieur Trudel, Monsieur Trudel, Madame Desbiens, Madame Desbiens, Monsieur Blanchette Jonca, Monsieur Blanchette Jonca, Madame Bérubé, Madame Bérubé, Monsieur Désilé, Monsieur Désilé, Mr. Singh, Mr. Singh, Mr. Massey, Mr. Massey, Mr. Julian, Mr. Julian, Mr. Green, Mr. Green, Back to Miss Kwan. pardon me, back to Ms. Kwan, Miss Kwan, Mr. Garrison, Mr. Garrison, Ms. Blaney, Miss Blaney, Ms. Idlout, Miss Idlout, Mr. Cannings, Mr. Cannings, Mr. Johns, Mr. Johns, Mr. McGregor, Mr. McGregor, Ms. Gazan, Miss Gazan, Ms. Barron, Miss Barron, Mr. Backrack, Mr. Backrack, Madame Hughes, Madame Hughes, Ms. Zarillo, Miss Zula, Ms. Collins Victoria, Collins Victoria, Mr. Bouleris, Monsieur Bouleris, Mr. Angus, Mr. Angus, Ms. Matheson, Miss Matheson, Mr. Desjarlais, Mr. Desjarlais, Ms. McPherson, Miss McPherson, Ms. May, Saanich Gulf Islands, May Sanders Gulf Island, Mr. Morris, Mr. Morris, Mr. Vong, Mr. Vaughn,
Que tous ceux qui s'opposent à la motion veuillent... Could all opposed please rise? The House will now wait for the electronic voting period to end before resuming proceedings. I see a whole list there. Yeah, none of them have voted. Je désire informer la Chambre que la période I wish to inform the House that the electronic voting period has ended. to vote due to technical difficulties. They may now use the raise hand function, and the chair will recognize them. Monsieur Iacono. Monsieur le Président, je vote Mr. Speaker, I vote for. Iacono, for poor. Mr. Wilkinson. yes. Mr. Wilkinson, for poor. Mr. Essasi. Mr. Speaker, I vote yes. Sassy, for poor. Mr. Nur Mohammed. Mr. Speaker, I vote yes. Mr. Nur Mohammed, for poor. The table will now compile the results of the vote. It's going to be close. It's going to be close. Yeas pour 328, 328. Nays contre, nil, aucun. Je déclare la motion. I declare the motion carried. Accordingly, the bill stands referred to the Standing Committee on Human Resources, Skills, and Social Development and the Status of Persons with Disabilities.